Lockdown kanghap cheng arni Meghalaya Police atum Karbi Anglong ahoi nangkepen. Detpi adang lockdown nithom kepleng arni Diphu rongsopi along ghonta 8 aphan hithi kulat kangpu. Kerala alongri along kachongdat atum kesung. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Juri Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along longle ahoi nangkepet alam lake non het non ding alam kalilo. Lasonsi non malom detpi adang along lockdown angbong setame Meghalaya Police pen Karbi Anglong arlo Am-i ahavar along coronavirus aputhak keton kelang amen pen ahoi kachekam abirta longpon. Jaintia Hills Meghalaya pen ahoi Karbi Anglong arlo Am-i ahavar along kosonsi Meghalaya alongle pu Meghalaya Police atum Karbi Anglong Live athengno along nangkapachinidun hailo. Coronavirus akeso pen ajok det angkangpi along ni 21 apharman lockdown kanghap asai dengponji pura Prime Minister Narendra Modi pen det angkangpi arat aphan pachiniponlo. Bangso kangkirpon kechengsi arni Meghalaya Police atum vangsi Karbi Anglong arlo Am-i pu ahavar along amatsi keton kelang aphan sai nangkedeng lake Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachethan dorde kalima. Am-i pu ahavar lake Karbi Anglong alongle phelangvek. Bonta kosonsi Am-i ahavar along ahoi nangkachitinlo. Ahokpet alam abangke ahoi anujok kapathirthip kave ajoine Saitsema Khandwali heihui ahavar along Meghalaya kaparlochot kali, non puthot Am-i ahavar Karbi Anglong arong along an nangkaparlopon thu lake Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi kosonlo sai kedengdunpo. Lockdown kechengsi kanghappon arni Meghalaya ahoi along an Karbi Anglong Live pen kahumri dam ahutsi thekpon longlo. Coronavirus akeso pen kanghap lapuson apor ahut kosonlo Meghalaya Police atum ali nangkarlen. Labangso aphuthak Karbi Anglong Live pen Meghalaya Police aphan ason ason karju patertokpon. Meghalaya Police pen nangkapachinidun alam arju-ik sinang. Since I was born in this particular district. I am originally from this Pnar district, which we call as Jaintia. I was born in 1971. This is my hometown district. I know it since when I was as a school children. At that time, I still know that Khanduli is under Meghalaya. This, actually, if I'll tell you according to that point, what we know, what we learn from our the elders. Tangte, alangli lapuson alam kaningje angkur kedo alam ma? Kedamtang 1971 aningkan kahache labangso ahavar along pu alam pen tong Meghalaya parlopon longpo pu ma? Halapu Assam survey ahut ahokpet ahoi alangli chinidunde. Khanduli pen kilometer 3 sose chot Saitsema alanghi helo pu alangli chinidunde. Am-i ahavar along pen kilometer 1 bak dolang haladak ansi Meghalaya ahoi binong pu alamthe ta Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun. Lapuson ahok he ahoi ang-ang kejong pen kopi ale? COVID-19 kapathe pen ahoi nangkepet abidi Health and Welfare chokamar atum pen Am-i ahavar along an kevang. Meghalaya Police pen kaningjedun ke. So we have come here not for the issue of border, but we are coming here now. We have security to this staff from the health department who are going to execute their legal duty for checking out of those people, especially for passers-by through this road, which are going to enter into our district. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Ni 21 apharman detpi adang along lockdown pini anke nithom kechok ahut Greater Diphu Bazar Committee lapen raikom saikhi atum kelang kachari kapangching asai kedengpon. Coronavirus akeso pen kejok vanangji aphan Karbi Anglong District Administration lapen Law and Order atum kelang kapangching apor ahut Diphu rongsopi ajo arting dirsi monit kachingrum chom ketheklong alingsi kapacheserai lapen ajak kachibiji aphan kethan pare asai anparta amethang methang ahem kacheduklipji aphan ta cheroktok asai dengponbomlo. longji, pu hithi long, sorkar pen kepathe keteng, monit atum chepet longle, ajak chibi nangji, distance chibi nangji pu ajok, non nanglitum theklongji, kithi kulat ingkulo pusitame, ajak hormu chonam nang pusitame alanglitum, rat atum pusitame, sorkar kepathe keteng, a-distance mate ajak chibi nangkoklo, lasi laso ajak chibi angthek lake non neli visual journalist Roshan Hanse abang choningri pen paklangji aphansi lason choningri ponlo. Distance chibi nang. Lahelo distance chibi angthek ke. Hormu ajak le chonam nang pusitame adung chepet. Non neli kedobom lake Karbi Anglong District ahempi Diphu rongsopi Karbi ahithi alongsi do. Lapen neli non paklangdun labangke kedamtang Kherepho niphai 25 arni India Prime Minister Narendra Modi ahin pen detpi angkang langthirklak lockdown ahukum pidet pen pini an nithom kechoklo, nithom an kechok arni non nanglitum theklongji. Rat atum than kave pen chenglok, sang kave lahai kave pen chenglok, nangkenam than ithi long ma reti long. Lasi neli video journalist Roshan Hanse aphan neli lapu han kenam bom animarli atum aphan ethe chini karju duni laso paklang montha. Lasi bokbok akhai, bokbok ke non ke ador kan non, lockdown suli bom ahut. Lin rong ka aphrang aphrang. Aphrang ateng, ador lokson ke pada. Lapu ke birik, birik ta, aphrang ateng. Aphrang ateng. Lapu behendi. Halapu rat atum ajon arlo kechoji aphan hithi kulat along sang han kachonam ahut kulat along kachingrum chomchedetji aphan setame Greater Diphu Bazar Committee atum hithi ajo kelang chari ardi chipi ponsi kulat athengno meter 1 adak karjap adim pavai kangchen avarsai selam pi ponsi kachonam arat atum tame amethang a-ok apran kejok vanji aphan aron ateng arju ponsi dothak ponlo. Langdam sinang kamkir kanghap avedet ahut Diphu rongsopi along arnisi angbong jon pharo pharo along hongle that tame ok ke dorde asonsi thek ponlong. Lasonsi non malom pirthe adang coronavirus pirthe adang kachathang plup ahut India adetpi angkang ni 21 apharman kangkirthip pen pini an nithom kechok arni Medical College adonri athengno kethetang along hong a-ok minute 1 apor angbong monit atum kachithi kelong ponpe atumsi phai ke-ong. Halapu West Karbi Anglong ahempi Hamren rongsopi along setame rat atum kangkir esek kecho kejun pen danglok kenangsot ason amun kenam ponji aphan District Administration ahin pen malomso aphan hithi kulat kangpu asai dhengpon. Oh, kalang on diri lake dak West Karbi Anglong, dak Hamren rongsopi along dak Hamren Municipal Board angkang along dak hithi kulat an kanghapon labangso national mate international labangso kachethang thum labangso coronavirus pen kachetoi ok ponji aphan Prime Minister Narendra Modi anparta Chief Minister Sarbananda Sonowal ahin pen kachini pon havar havar arat atum aphan je apor ateng pen hem kedun nangji labangso ni 21 ajak kapita kapangdak pon labangso ateng pensi Hamren havar setame kroi ponlo ladak hithi kulat along non ni karjap labang ke dak Hamren Municipal Board angkang abartin pen kevang labangso sang ingti dali jangthu kachonamji aphan alangtum ke dorde lapuson dokok labangso la, labangso sang han kenamji aphan neli non alangtum aphan arju ponlang. Lasi labang alangtum abang ke ladak sang han kenamji aphan alangtum vangbom lapen ladak District Administration ahin pen kapanang pon adap porphai 10 pen arni angsam bagi 3 apor an abang ke ladak gilamal along kenangsot sang jangthu dali, atta moida pen kenangsot kaprek kaprek ahormu ason abang ke dak long ponji pusonsi District Administration ahin pen pangdak pon labangso kapangdak pon ateng pensi rat atum labangso Karbi Anglong Live pen kapachetak pon ateng pensi rat atum vangbom lasi ladak nelitum, neli along kedo labangso ilitum angjir atum do ladak kaprek jam arong methang methang hem pen kevang dak hithi kulat along kenang pon kenangsot labangso sang han kachonam ponji aphansi kevang lapen inut pen inut phung arjulang ji alangtum kopi asonsi kevang ma koson sang jangthu kenam ponji alangtum inut abangpi atum ko-an asangsi ponji ma pen kaprek kaprek kopi pi ahormusi kroi ponji ma labangso aputhak setame neli camera person aphan chol choningri tung la alangphan setame paklang ponpo. Ladak nelitum angjir do alangphan me arjulang. Kate ni nani aphansi vanglo. Hamren pen. Oh, nangli pi apharman lo nangli bojar abang ke? Sang nang nang. Din ko-an dak nang? 25. Sang nang ma kaprek kaprek adun sang nang. Oh. Puthot camera person pen setame neli choningri ponlo la, alangliphan setame paklang ponpo pulo pen nelitum angjir do alangli pen aphan setame neli arjulang je alangli hem pen kevang lak bojar anang apai lake kopi aphansi kevang ma lapen kecho kejun amo kedorde kopi ma laso aputhak setame Karbi Anglong Live pen alangphan arju ponlang. Tangte ni nangli non bojar along nangkapeli kopi aphansi kevang ma lapen kopi pi akenangsotsi bojar kevang? Dali jangthu, kedorde, si vang nangkok. Nangli sitang keponji adim ko-an bak keponji do ma? Kaprek kaprek ahormu aphan ponji do ma? Oh, do. Kopilo nangli ponji? Ini Colgate lason, jangthu lason. Kenangsot ahormu an pon nangkok. Oh, ya. Kema ning korai si an kebon ne. Tum sudi nangkok, tu nangkok ya to. Oh, alangli pen same Karbi Anglong Live aphan nangpachinilo je labangso coronavirus akeso pen ajok government ahin pen kapangnak pon ning korai si abha abangke ingkir klingpo la gari motor kedam kevang abang kenangsot kali atum an kechedam chevang ponlong edetpo, labangso alangtum la ning korai si apor kapangthangji kosonsi pangthangpo ma. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan Kerala kachongdat dam atum prapjin pen kacherap cheto kipidunji aphansi kachiningri. Corona akeso pen kachepajok vanji aphan lapen kapangdangdedetji aphan pura kedamtang Therepo niphai 22 arni Janata Curfew padodet aphi ta keso kangdang bomlang ajok puthot Therepo niphai 25 arni India Prime Minister Narendra Modi ahin pen ni 21 detpi kangkirklakji aphan mate lockdown ahukum piponthudetlo. Detpi kangkirklak ahukum kipidet ajok angtan lo kecharli dam a-osomar atum pen danglok kachongdat dam a-osomar atum an kedam kevang akesung chetong nanglo. Lasonsi pini Karbi Anglong Live asahem along Kerala kachongdat dam atum birta nangkapali ateng ke detpi kangkirklak ajok Kerala along prekjam a-company jasemet Travancore Hydrotech Company along ta sai kanghapchek ajok kachongdatdun abangphu atum kedo kethak lapen kecho kejun akesung dokoklo pusi lam rihing pen Kerala Travancore Hydrotech Company along kachongdatdunvek abangphu Phuloni Constituency West Tarabasa Sarongpi arong asor Bisnu Teron ahin pen birta nangpali. Kardom, neli men Lewis Tokbi, neli rong Phuloni Sarongpi arong. Aphrangsi nelitum Karbi Anglong CEM sir mate akehai Tuliram Ronghang aphan choningri alam ke pu henlo. Non malom pirthe adang kachethang klup coronavirus pen ajok nelitum Kerala Vadakara pu adim along kedo mate nangkachongdat arat atum penang an kesung phonanglo. Nelitum tangka maha pen chenglok kecho kejun kedo kethak sita me penang an sung nanglo. Lapen nelitum kechongdat bom company sita me nangke picheklo. Nelitum along bang 15 arat do, lasi akehai mate sir Tuliram Ronghang nangliphansi nelitum ning aklong pen choningrisi nelitum aker kerap nangchohanglo. Alangli kapachini pon ateng ke non amat Kerala along kachongdat dam abangphu bang 15 do. Lasi kesung keboi thektik apor ahut ning keme parpik abangphu anparta kaike amat kesung keboi arat atum aphan kacherap cheto kipidunver abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang prapjin pen nelitum aphan kacherap cheto nangkipidunji aphansi choningri ponlo puta Teron asangho pen ningje ponthu. Bang, nelitum penang nangkesung dolo. Tangka maha pen chenglok kecho kejun kedo kethak ta nelitum sung kejun. Lasi nelitum company I card lahenlo. Travancore Hydrotech Company alongsi nelitum kam klemlo. Nelitum company nang nangke picheklo. Lasi penang an nangkesung ason chetheklonglo lasi. Akehai mate sir Tuliram Ronghang nangliphansi nelitum choningri do, nangli nelitum aphan nangrappo pusi nelitum ning aklong pen mate ning kangsam pen choningrilo, kardom. Methang ahem arit apiso aso kachelanangji aphan pura Assam pen heloving Tamil Nadu alongri along kachongdat dam atum thangta kachoklem avarsai kavedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council aphan tovar kachohang. Tamil Nadu along kachongdat dam pen menmen kaphere meme coronavirus akeso kangdang klup ajok kachongdat adim do-an ta chingkeretsi keklem tam atangka setame kechelongledetsi chechak nangpronglo. Chonghong bom pen non abangke sorkar ahin pen detpi adang kangkirkling pen ajok kachevangji aphan ta avarsai longponpedetlo. Tamil Nadu along nelitum kedo kethak kesung lapen nelitum arideng along sitame tangka maha dure pen ajok kechoji aphan ta avedet lapen kedo kethak ahem sitame anam kipi muvedet pen ajok ahemphu atum abangke nangkepadam toiloklo. Kardom, non nelitum Tamil Nadu si do, lasi non nelitum dak room along bang nerkep do, lasi non nelitum kesung thektiklo, hem kachevang aphan, Karbi Anglong chevang aphan. Non nelitum dak tangka maha kadure lapen tangka maha sitame irideng along ave pinpin, la bang nerkep sitame. Lasi Karbi Anglong KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan nangkerapji aphansi lasi non nelitum choningri ponlo. Lasi kardom. Non amat Arjun Kathar, Raikom Hanse, Bharat Engleng pen danglok bang nerkep atum ahin pen Karbi Anglong Live ajahem along kachiningri pen birta nangpale. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.